Wnaethon ni gychwyn yn gwaith nôl 95-96, llawer o waith i farwyr goch. Da ni'n gwneud gwaith efo dyrgwn a llygod y ddŵr. Ac beth ni'n eisiau gwneud ydy gwarchod yr hyn sy'n gwneud yn wahanol. Y hyn sy'n gwneud Môn a'r ardal yn unigryw. Mae Morlais yn rheoli parth ar ddangos gorllewin Môn, sef 35 km² o wely'r môr ger Ynys Cybi. Mae gan y cynllun botensial i gynhyrchu hyd at 240 megawat o drydan glân carbon isel gan ddefnyddio pŵer y llanw. Felly mae TEC-tyfu yn gynllun ar draws gogledd-orllewin Cymru yn ymwneud hefo ffermio vertigol. A be mae ffermio vertigol yn geisio wneud mewn ffordd ydy ceisio hybu ag annog arallgyfeirio yr economi wledig. Da ni'n gweithio hefo ffermwyr i geisio cyfleu be di'r budd o arallgyfeirio a defnyddio ffermio vertigol. Bod y prindar petrol diweddar wedi dangos faint da ni yn dibynnu ar tanwydd fatha petrol a diesel. Mae pobl yn dechrau newydd i meddylfryd ac yn dechrau cysidro ceir trydan fatha ei opsiwn nesa nhw o ran car. Enw fi 'di Rhys, dwi'n gweithio Menter Môn a dwi'n cydlynu'r cynllun ceir trydan cymunedol. A'r holl bwrpas ydy bod ni'n peilota y defnydd o geir trydan cymunedol. Hwb hydrogen yma ar Ynys Môn. Mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi dros 100,000 o bunna tuag at y gwaith o baratoi cynlluniau technegol ar gyfer y prosiect allai gael ei leoli yma ym Mharc Cybi. Yn ogystal â manteision amgylcheddol, gallai hefyd rhoi hwb sylweddol i economi'r ynys.